indlovu. Ayaphakashana la. Kuyahanjwa. Hanja shimo. Uthi uzahamba njani nje uzithi ngabe uthwele lo ngabe uthwele lo. Engincedile sure. Eno Kuyini? Jwale Ungade uhlangabezele. kwenzakalani? Oh, Kwenzakalani la? Hayi ungiphathalisile impahla njengoba ubona Uphalisile? ngiyala. Uthalisile livela umdala. Livela unkosikazi wami lo. Ngincedisile. Uncedisa njani? Uncedisa lihamba liqoqa kanje. Alright, Kathi mama. kulicala ukuthi Buza phela ukuthi uyehlele ngaphi wena baba. uyelela ukuthi uzophalisa impahla. Angithi into engihlala ngikhuluma ngayo suku zonke. Mana Angithi into engihlala ngikhuluma ngayo suku baba. zonke. La esikotsheni la emfuleni lapha. Kuyabo mama 2 times asebanjiwe la bethathela izinto. Manje So ifeve enyenzileyo mama. aso favor njalo kade engayicelanga le kade angikukhuzanga ngento nale. Umkhuza yini umuntu umchambisa ematsotsi kulamatsotsi lapha. Ngahlanga nawe futhi uhamba lo lokuzeni lo nkonjeni lapha. Kade sifuthi Sona the same thing. ngizayekela ukumphelekezela Right, yini? mama. Into le ukuthi ikhona Mama, lapha ngicela yakho. umtshengise la, Athi yabo Ngicela idolelo ukuzeni amabhanzi la mama. bese ngilambile. Ngincedise unkosikazi wakho wethu. Kunini ngehlile shu? Ulicela kuba ndola la. Ngicela ngicedisa unkosikazi kulamatsotsi lapha baba. Unkosikazi wakumeza manje ukuze athathele impahla. Unike lo nkosikazi wami. Mina bese ngilambile phela. Baba zama ukuthi la uaccept Akuzama ukuthi mina yimo kumele ngiphakame kuwedlula wena. But ngincedisa unkosikazi wakho ngicela kidola lami mama. Ungaphakameli. Ngiyaxolisa. Ungaphakameli ngoba umfazi ngowami lo. Ye ngicela kidola lami wena isibelele kumele mo. uthi wehle. Ungazowaphakama ngoba umfazi ngowami. Bengincedisa umuntu ongumama esigabeni ngibone Ubuncedisa hamba kodwa yedwa. phela manje ngisakhuluma mina. Mani uzwe engukhuluma. Kanti angisomntana wakho phela. Unika idola la kahambe. Idola lokuthini? Adliwa ngayiphela la mabhasi. Hayi adliwa yini phela? Angithi mina bese ngilambile. So, Kunini shu angehlile? Lokho ngihlezi ngulindile. Amabhanzi uyafuna ukwalalela kodwa ufuna ulalela lo. Manje ngitshela ukuthi Chiyana lo musuntshela kathi usuntshela ukuthi Bengincedisa umama esigabeni baba ngicela idola lami Ungithwalisile uma wonke lokho ngizawuhamba nobani. ufonile ngakutshela ngathi ngiyeza zokuhlangabeza. Ufonile ngakutshela ngathi ngiyeza. But kuyingozi Ngemva kwesikhathi baba esinganani. Yebo bengisabuya anti uyakwazi ekhaya. baba ngicela ungizwe Somna benza belokho Mama, ngihlezi ngicela ndindile. ukuthi andlalele ubaba lo. Mnumzane. Esifuleni lapha kuyingozi. Kuyingozi lapha. Okwengozi mina anti ngimisakhamisa la. Yeah, Mina but ngiyakwazi. lami ngisakamizi ngale komfula abantu bayabanjwa lapha. Wena vele ngiyakwazi ngoba awusuke nondodo la wakhele phetsheya ngale kwesifunda. Hayi ngicela ukuthi mama Angithi ngixolise. wena wakhele Hayi idola phetsheya lami idlana indaba zakho mnumzane. ngiyazazi. Idlana ke mnumzane. Hayi kulungile baba Indaba zakho ngibonile. ngiyazazi. Hayi ukuthi wena khona sazokhuluma kuhle singafika endlini.